Sisiphakamisa sike sithi mdumise njalo umdumise Abantu babone Abantu babone Xa sizoya ezwini bazalwana, ngicela sihlale phansi for 2 minutes. Bawumbhele, ndiyaqonda uba zonke ezi moto zigibelile, kodwa ikhona into uThixo kwi-2 minutes nje uthi hayi, ube sothi uThixo undiphathise loku nje for abantwana basebaphilisi. Uhlale phansi tata. Dumile.